Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ паддзахадон уагдон мелиорацийы кусджытӕ ивгъуыд къуырийы кӕрон ӕрывнӕлдтой донхӕры къанаутӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Ныры рӕстӕджы иу трактор кусы Цхинвалы районы Къостайы хъӕумӕ ӕввахс донхӕры доны къанау сыгъдӕг кӕныныл. Куыстуаты директор Хуыгаты Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон кусынц алы бон дӕр, цӕмӕй донхӕры сезонмӕ фӕуой ӕппӕт куыстытӕ дӕр. Махӕн иууылдӕр рашатон байдӕм цалынмӕ дон уарзӕм. 15 апрелы хъуамӕ уже уарзӕм дон. Мадмӕ фӕкӕнӕм сыгъдӕг иууылдӕр цыдӕриддӕр хӕтӕлтӕ ис уыдон. Херын наушы ис куырӕдон афтӕмӕй Леохи бӕллиц ав дробилкӕйы. Мӕ Леохи цардӕй никуы вӕййы ӕппындӕр нӕзмӕст. Мӕ иуоз куы сыгъдӕг кӕна, инноз ноджы тынгдӕр вӕййы. Ӕви тыххӕй молоз дӕр сӕ сыгъдӕг ерынтӕ ссӕдз байдыдтон. Иуылдӕр чъехӕй сыонг цъунарион къумар сӕ сыгъдӕг. Форунӕй сыгъдӕг кодтам уырдыгӕй дӕр ӕмӕ велиттеты иуылдӕр сыгъдӕг фӕсиӕсӕс тасыран. Ацы донӕй сӕйраджыдӕр пайда кӕнынц Цхинвалы ӕмӕ Знауыры районы хицӕн хъӕуты цӕрджытӕ. Растдӕр ацы фадыг рагӕй уыд иуыл тынгдӕр сыгъдӕг кӕнинаг. Проблемӕ ноджыдӕр уый мидӕг ис ӕмӕ донхӕры къанауы иу хай кӕй цӕуы паддзахадон арӕнмӕ ввахс ӕмӕ мелиорацийы кусджытӕн алы хатт сӕ къухы нӕ бафты куыстытӕ бакӕныны тыххӕй бары гӕххӕтт афоныл райсын. Уӕлдай та нын ис уӕлӕ хордыги Тъбеты онг кӕсы ис пограничниктӕ границӕ ӕхгӕд, мӕнӕ форун нӕ бауагътой. Хосаз нын уже загътой, уый дӕр хъуамӕ сыгъдӕг кӕна, фӕлӕ уисерон нӕ техникон не ххӕссы. Уым хъӕуы мах экскаватор кӕсы стыр къуфсимӕ, даргъ къуфсимӕ. Мӕн хицауад балц сӕвӕрдта Рочестӕ домӕн. Мӕ домӕн Рочестӕн. Ноджы мӕм ис афтӕ срочный кусинаг Буджабауры канал, уым дӕр у афтӕ. Тынг зӕрсастӕн. Ер машинон кӕй ныккалдтам, мӕнӕ кӕй систам мусор. Ме ашера рохтам, ми афтӕ нӕ ночистам, ми аласчистам. Вот йӕ бон нӕу, мӕ прямо ардыгӕй исӕм мӕ машинӕйы вӕра, хай фадат нӕй, афтӕ разворотӕн уыйас нӕй. Фӕлӕ уже куы фӕуа, адон исты, уӕд сты лӕвджысты машинӕтӕ дӕр машы мусор аласчысты. Ацы куыстуатӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйы баххуысы ныфс бавӕрдта Дорэкспострой. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ мелиорацийы кусджыты куыст ӕнӕхъуаджы кӕй фӕвӕййы республикӕйы иуӕй-иу цӕрджыты аххосӕй. Донхӕры доны къанау сыгъдӕг кӕнынӕй цалдӕр боны фӕстӕ та уый ногӕй байдзаг кӕнынц арӕзтадон ӕмӕ цардуагон быронӕй. Уымӕ гӕсгӕ уыдон сидынц не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй аргъ кӕной ӕндӕрты куыстӕн. Цардуагон ӕмӕ арӕзтадон бырон ма калой кӕм не мбӕлы, ахӕм бынӕтты ӕмӕ ма чъизи кӕной налфамблай ӕрдз. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.